thiab lawv ces tsis nkag siab es li peb cov uas laus no, vim lawv tseem tsis tau pom tej kev es khiav tsov khiav rog, es tsis tau pom lub neej es li peb nyob es dhau los. Kuv xav hais tias yog muaj tsov muaj rog no ces ib tug poj niam es lub siab ces yuav tawv tsis txaus, es tiv thaiv tsis tau peb lub teb chaws es thiab peb cov ua pej xeem. Tsis yog hais tias kuv saib tsis taus poj niam, tiam sis mas ntuj ces yeej tsim txiv neej es thiab poj niam, es nyias los muaj nyias sab. Ib sab no ces txiv neej ces yeej heev dua poj niam, ho yog hais tias lwm sab tod no ces cov poj niam los lawv yeej heev dua txiv neej, lossis yog muaj tej yam li uas txiv neej es thiaj li ua tau xwb, lossis yog poj niam kiag es thiaj li yuav ua tau. Yog hais tias muab los piv txwv no ces yog yam li hais tias txiv neej es muaj tsis tau me nyuam, poj niam es thiaj li muaj tau me nyuam xwb. Tsis muaj txiv neej ces poj niam ces kuj muaj tsis tau me nyuam thiab.